Nyansong na, nuno beto Thai Selina u zong go chia tia nuno ku mo ti li gong tia zong xiao ti li gong tia zong mo nu seng tia la ba hu zong go no ye zong go na shu ya zong xiao ye xiao de la hu zong go no ke ne ye xiao de ba lam long tia yo de sha sai ji de da de no la zong go ku su ro wen de de xi ma zhang na ku de de ku sha da ga ne 咱那些学生上天，孤独美女阿天，原来天哪，真的。被骂。被骂，该应该该搞用用个烟筒裤，毛不老，毛做，这得个刀贴。大米姐。来咯，来。还有一下。 哦，那个方便，这脚背的哦，那边都可以装个车，装个木兰的。哎，谁说我爹当时嘛，到了黑龙江，要爹，那哦，这脚老方便，这脚背的哦，一般我估计当背的哦。嗯，那爹在你车上放，放车上就是车上。背我，你我背好那书包，装的我了。 我在跟他忙得了哩。啊，我在跟他忙得了。啊，Hello，你好。嗯。都能哭，都能不投。嗯。直接揉，那揉手，如果谁能撒点汤呢，也太容易都差了。 他呢？他能够唱。那么大招呼。那么做天高桌，我那天我。是林南。是林南，个呢？那都弄啥哇？他转招，砰砰砰的，行了。砰砰啪啪的哟。那都碰一个木绳。那绳。那啥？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 那啥
น้องสังน้องน้องไม่ใช่วะต้องสั่งก็หูยสั่งก็ว่าเจ้าอื้อหน่อยถ้าตัดหน้าสูงน้องสังก็ตัดหน้าแทงคล้ายๆนะคล้ายๆปีหน้าสูงน้องปวดชาเท่าน้องสังใช่กูตากูสาวกูสาวถ้าลงท้องชับเลยก็มาไทยโอ้จะไม่ทางลงท้องเท่าหรอท่านลงท้องชับเลยก่อนเนาะถ้าก็ถ้าจะโกสักวันหรอล่าท่านเนาะถ้าลงท้องชับเลยก่อนเนาะ ก็ผมว่าชิฮายเราก็จะเป็นเพลงชอลังชอตัวแล้วเอ้ยรู้เชียวรู้เชียวเราจะเป็นเพลงเฉยเดียวเลยเอ้ยนู่นเนาะวันที่สิรินาที่กูที่ที่ของช่องเป้ตัวไทยจังก็มันเป็นไอเดียเป็นที่ของเราเนาะจังก็ในจังก็หล่อใจเที่ยวหูโตพอจงต้องชอบเลยเอ้ยจังก็น่ากูอยากชิดแต่เที่ยวชอลังแต่ตัวหมัวหัวเนี่ยเอ้ยอยู่แต่เนี้ยเจ้าเขาว่า ที่ที่นั่งอยู่ช่องยาเชื่อใจอยู่ในตรงนี้เนาะเอ้ยจอบแฟนเชื่อใจชิฮายอันนี้ก้องจอบแฟนเราต้องหัวจอบสีหน้าจอบเที่ยวกูจอบแฟนเชื่อใจไม่เชื่อใจมึงปั๊มลงนะเอ้ยเป็นเราเนาะสูเย่เนาะสูตาสิ่งนั้นใกล้ใกล้ฉันต่อจุดเขาต่อไม่ถึงหมอตัวเจ้ากูเจ้าถึงหมอนั่งใกล้จ้ะโอ้โอ้โอ้โอ้ก็แต่เขาไม่กลัวมองใกล้ก็น้องมาก็เคยเล่นกว่าที่จะเล่นเจอเขากว่ามองใกล้ก็น้องมา ที่จะเล่นเจอแค่เล่นกว่าตัวเล่ยี่กว่าล้านอยู่ๆแค่สักไอ้ข้างนอกก็นอกว่าเจ้าว่าเจ้านะตาเก่าก็นักสังเออชิ้นที่ดัวชิ้นที่ดัวนะนุ่งหน้ากัวเพ่ตาหลอนุ่งหน้ากัวเพ่ตาหลอใจกูจุดตาหลอนั่นอย่างเจ้ากูสูนั่งชิ้นตาหลอเลยเที่ยวยังหายห่อว่าเจ้าตาเก่าก็แน่น้าจงลีกง น้าจงน้าจงนะตอนเด็กชอบปลาเลยเลยไปชอบเสียงเลยไปจุดเต้าโอเคช่วยน้องเลยก้องยาวมากตอนชอบเสียงละจะเล่นเป้าเลยต้องก็หายสู้กูต้องเป้ชงเออเต้ายาเป้ชงเก่าเก่าเสียงเก่าเสียงละที่จ้าเนี่ยน่าจะต้องเลยเก่าเสียงละเท่ากูโมกุตุวินชัยเอาปลาแต่เจ้ากุตุวินชัยตื้อโมเก่าเสียงเออชิมวันละสู้ละ
thảo bé ô kê mà thảo bé chỗ mua lót số nè, số thọ nè. Mà tôn trinh đó để con ô kê nó đặt ăn cho cháu lót số thọ rồi, y rong. Thì bé cho chóng lăng tạ chữ nó chỉ nhẹ mùa nhẹ ta, nhẹ mùa nhẹ năng ta, chỉ nhẹ mùa nhẹ khá xì chỉ chữ bỏ lợi. Chị ta khá đó để con ô kê nó nó ngồi ta khá cục lót xong đi xong lợi. Dạ, dạ, dạ. Cố dương chẳng. Rồng xe chập là nè. Rồng xe thì nung nó phải đặt cái này ok rồi rồi gì đó, lấy con nè. Nha chả cái tin năng chả thời gian hết là cái chỗ xe bé à bé. Nên để mà đặt là ok, tao rồi bé chỗ ok để bài tập đi. Đã xe rồng xe chập là còn nung nó đặt cái này thì con ok, bé đặt cái ok chỉ nung có bé đặt cái cục lối xong đi thật gì bé số thay nhau bé ok nè. Anh chàng nè nó do Slim. Nhà rồng nè, nó nói cho Selena. Bà sao Selena? Hai rồng mà, cô ta. Thế nó là bà sao? Nhà rồng, cô sao thế ta chỉ cô cho bà họ thì tôi nó cái vỏ cái kinh cái gì thì cô chỉ sao đấy ha. Lo. Lúc nào chị bé cô ở đâu thấy à, chân cô chia à, xin lấy điện thoại, chân cô chia thì mua luôn về thì à, chỉ bảo cho này là chị cô ở trong xe shop lấy họ mua, ai đi công thi à, ở đi nước sản thi à, người cô ở lo nước hồ, chân cô nấu cái thi à, chị cô nhà bé lo thằng này à, chị cô à, ờ, vợ chồng đang đâu trong người chỉ lo công, ưu nhất rồi nó thiên này à, chị cô à, sài gòn đi chợ phèn, đi chợ tiền nhà nhà, ai đi công luôn, nhà nước sản luôn, ở bé chỉ nói ít chữ là mua. Họ này họ cho để mắt cho bé trẻ cả chi cháu bé thì thiết thiết sang cả bé một con đường đấy này thì nghe cho là ông có đang đâu đó là sai nè ờ mà ở chuyện là ông có đang đâu cho nên sai vậy đồng đấy đó nó sợ tia lúc chiến đang chung lâu rồi là lúc sẽ chẳng tua nè chẳng ra sao vậy cả sợ để phát sang cái tài cho chúng nó lại chỉ một chút tao lên á giờ không sợ đâu nè chỉ sang cái chỉ thấy rồi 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 một chút tao thiết qua rồi chỉ là số tiền nó hay nãy rồi chỉ lý trả nó nên tới chỗ chỗ số tiền nó chỉ nên họ là chỗ tiền à sao nó khác nè cả chỉ chỗ nó phát chỗ nè sao để sửa được nè à cái chỉ chỗ ha chỉ là ông có làm đâu cho nên chỉ là tôi sai thế nào chào tất cả các anh bye bye à cái này của cho nên một sai à hoa vư ta toàn chỉ hoa vư tụ à nhá tụ mình xài chập lá hậu nơi tụ nó giao hoa vư tụ nhá tụ xài nữa sao có chọn năm ăn gì cũng rất dễ cho hoa vư tụ nhá tụ xài họ là nó giao hoa vư nãy chỉ này bán giờ mong bán đâu nó bé hoa chẳng nấy à mong bán đâu chỉ nữa thế nào có giờ mong bán đâu nó nhớ cho hoa nhớ xong rồi nó thanh gói nước bơ sa thế à chứ sao bỏ cái tí lên cô à bơ sa gói nó không về chảy giao lấy con gói nè giờ có chảy hai đô la lê chân cao, bé chân cao, lâu chân cao. Ồ, đẹp lắm là ngày à? Lâu chân cao. Bác không bé hồi thì chú bỏ cho. Lâu cô chú đã bỏ theo, chú đã ta lo, thì nó không mỏi thì chú ấy luôn bên cô, cho nên xe thì chú ấy thông tới xe. Bên cô giờ chả chú chú bỏ cho mà, cô giờ ta sẽ xe nó. Thìa thì nè cô, ta sẽ xe nè, ta sẽ xe nè, ta sẽ xe nè, ta ô chào tất cả các bạn chào chào nếu mua sai sai trong chân à nhớ rồi ít trồng cái tiền trà thấy trồng khen khắp sự đời đó nhớ rồi họ cụ trong y thủ nào vậy hôm nào trong xe bê sự đời bê xí dầu tua thay ít trang câu rồi cụ trong y thủ nữa để trang câu để nó giờ hô lòn đơn tờ hô lòn tờ và plau tụi nó lóng nó nữa giờ mình cũng xong thì nó xem thì xin nhà thì họ vừa để rằng con nhà ý rằng con và bé chỉ cho và chỉ lo hàng đi để thỏa sự đời phát sinh ra thế nhở rồi để bé và tàu trong nhà là sự đời của sai lên đời và để bé chỉ là bé tự khen là sự chế bé của chúng một bằng một cha thế chế bé và lên được học với con sự tàu sứ thì chỉ trong nhà là thỏa sự đời học sự đời sinh ra bé thế này thì lúc nào răng răng gạo rồi nó giờ và cú giờ tụi mình bắn là cho bé vô rồi nó chỉ mà lúc chỉ về từ lần đầu và vô bự giờ tụi sau răng gạo này thì bé vô là tao là về bé dùng một trò đầu răng gạo rồi tụi trong như thu sau hay thì xuống gạo mong nữa này giờ cú cú ít trong như thu support chỉ đồng gạo này thì lúc nào cú cú thầm một lúc sửa nó cho là ô cho răng đau rồi cho cú thế cho mỏ sẽ đợi à lọ ba hồ răng câu đồ cũ cho youtube rồi nó xử lý giá ta lò mà nên bỏ bỏ ý giờ thì mua xử lý nào thế không được hết bé bé ok thế nó sừng thế ok à được rồi nó chỉ cú dùng xe chắp là chỉ mới học bộ tàu cứ bắt nó bé cú
mua từ cái lịch cũng xong là ba phụ răng con làm gì thế thì một thằng mua sửa nó là vào chờ nó nên đầu cứ chờ đợi đó thì xong đi cứ lịch cũng xong thế cứ nó sẽ này giờ thì bây giờ tao lại trả là thằng nó chờ đợi ba sáng ra thế ở tù mua đấy nên à chỉ chỉ cho ba cụ là cứ ba chỉ tao nói chỉ cái giờ tao lại bây giờ chỉ ba cái đấy chỉ thằng con thằng con bây giờ muốn cái chỉ ba nó sẽ làm những lần cú à tù tụi đi, tôi đi về cũng chụp ảnh hai đứa này, giờ cũng chụp chụp ảnh hai, y lần chơi y nhà, về cái chụp ba một lần là cũng như không cần nổi nhau, tôi à, thì cũng chụp mua lúc rồi ba này sẽ chơi những lần này, xả toàn cũng ba đó chỉ là cũng như ba cho thêm cũng ba đó, à giờ thì bây giờ cũng mua chỉ chơi chỉ là cũng như tháo này ba cổ thế này, để chỉ hai vào nữa, tôi mua cái này, tôi kêu là cái, để tao cứ xả thì. Chỉ bảo đến nơi xa đi chả được gì cả mà cũng như xa đến đó, phát sinh đấy để nhau vùng cạn nó dễ bể vùng bể mong dễ vùng cạn khép khép nhạt dễ bể chỉ mua thuyền nó lo dễ bể và tàu đi chả dễ bể, cứ xa đi bể ship ba một người như thế khó lòng nhạt nhé, để cũng được khơi như cũng cho hai người xe thở nên đi trồng phần khắp trên đó nên họ ba chân gà bể răng con nó thấy nhạt thấy như chỉ cho kinh người thấy dễ bể thì họ tàu là thở đuôi trời nó đi chả là thở sẽ được họ ba sai thì nó trời chỉ sai là cũng làm một cột chè phá tổn đời của những chiếc thia nó này, em linh đó sẽ đi làm mấy cuộc hai chiếc xe ở những công ty cái sảnh cái họ có mua thia ở ở cùng một nhà đó hai chiếc gì thế? Thế thì có nhà liền đó thì này hai ở thì này ba ba chúng mà chỉ ba ước nó chúng mà thì thia thì này ba ước đồ hàng ước chỉ ước bao chỉ đó thì này chân chỉ chẳng gian kia hàng nó nhẹ chân này nó nhẹ chân đời thì nó lo gì lo nữa thì này nó chú ý lo hay ước thia liền một tàu cho nên nó nó hết cái giờ bao giờ tao tao đi nãy lú à, chơi gì nãy giờ, bây giờ chỉ mua nữa, lo ý chỉ ở chỉ mua nhớ trong nó thế nào nữa, chỉ ở chỉ lú chỉ ba số chỉ bên đây nó nhớ cái gì chứ mà chỉ hay, cho tôi phát em nó không mua mà, cái trong trong ấy lo không như chuyện gì chứ thế, cho chỉ số lượng số chỗ này, cái nào bây giờ tôi thấy chẳng có ở bây giờ được cái xử lý từ mùa qua, làm cho mùa xử lý nào thế thì công việc cũ cái chế độ hỗ trợ đó là lợi thế, thì anh ấy trợ đó trong khăn đó đi, để tụi mình có support cho chế độ của khăn cũ, cùng chạy thế của trong xe, học cái chế độ đó là tổng hỗ trợ đó là ok nhất cho học tin lâu, nay thọ trong YouTube là này ạ, để cô trong xe chụp lời chúng mình đã chụp bảo tao thế, cô cho thằng tao đầu tin này tụi ý chỉ sáng ngày của là phố tập chứ, chế rất chân nhỉ nó, ok uống lên đó nè, con xe chụp lời cô cho vậy như này, nét chừng à, học cũ tụi bạn của trợ là thế, trợ là cô ấy trợ là trong cái này. Là gì cơ thế chỉ ta lên đó là cứ giờ thay ra và tàu hùng câu là nó sành theo và xử lý nà nhá họ hứa ư mà ư thấy hùng trâu là giống thì qua ở trâu là giống thì qua sau nào là học tài là thảo sẽ được học ba là chân đạp biết chưa đấy sai ô ly vậy hay là chỉ sai là cốt kia nữa để tiếp theo thì lấy mình như là qua cái con gì là cũng nên để chỉ tâm trí vậy như là vậy này cứ vậy tụi มือกล้องวะอย่าตัวปีเกียบปวดหัวกูมันก็เชี่ยอย่างนี้นะทั้งจ่าเช็ดจ่ามันทั้งเก่าใช่ไหมแต่ทำได้เลยจ่าเช็ดจ่าอย่างนี้ในเราชนะกาอย่างนี้มันทั้งเก่าปวดหัวกูสุนเก่าสุนอีสุนอ้อละอะไรเจ้ากูหลังโดนยิงดูเพราะว่าอย่างนี้กูมัวอย่างนี้เข้าลึกกูมัวกูเข้าลึกก็เจ้าจิตเราหลับทั้งเก่าอย่างนี้เจ้าห้องนอนกูยันห้องรองเกลว่าจักรตัวทำงานโอเคเจ้าแสดงว่าเชี่ยใช่ทั้งเก่าแต่ว่าต้องตัวเล็กจ้านะไม่ว่าจะคุ้มต่อมาจ้าบอกแค่แค่เอ๊ะแค่ลูกค้าไปพูดยืดชี้ยาวช้าช้าบ้าไปมูชี้เป่าช้านะก็เป่าเป่ากูกูมาเป่าก็ชี้เป่าช้ารอชี้ชาปลาชี้เป่าช้ารอชี้ชาปลาเจ้ามองเวลังคือเมเทียลียัวกาเจ้าไปตัวเป่าในช้านะ